Сотрудники заповедника «Хакасский» побывали в гостях у Агафьи Лыковой. Инспектор и лично директор Виктор Непомнящий отправились на самый дальний участок заповедника, чтобы осмотреть территорию и заодно передать отшельнице необходимые лекарства. Говорят, это путешествие было сложным, но запомнится надолго. Рассекая водную гладь, к отшельнице спешат гости. Путь лежит в таёжную глубинку, где в 250 километрах от цивилизации проживает Агафья Лыкова. Несмотря на то, что дорогу лёгкой не назовёшь, несколько раз в год друзья навещают одинокую женщину. И раз! И раз! И раз! В этот раз лодку местами пришлось буквально тащить на себе. Воды в верховьях Абакана крайне мало. Еринат распался на несколько мелких речушек, и, как говорят участники экспедиции, до большой воды к Агафье Карповне больше не попасть, только пешком или на вертолёте. Здорово живёте, Агафья Карповна? Ну, как обещал. Хозяйка гостей не ждёт, но всегда им рада. Сейчас основные хлопоты в огороде. Дарами с грядки, особой репой, которую выращивал ещё отец отшельницы Карп Лыков, спешит угостить и путников. Смотри, какие. Спасибо большое, спасибо тебе. Хозяйство у Агафьи Карповны хоть и небольшое, три козы да кошки, но за всем нужен присмотр. Пока приходится справляться одной. И дров нарубить, и воды натаскать, и урожай собрать. Но скоро на заимку приедут волонтёры. Каждый год они навещают отшельницу в августе и помогают подготовиться к зиме, которая в тайге длинная и суровая.